Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Selamat pagi tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat yang saya kasihi. Bersyukur kita hari ini diberikan kesempatan sekali lagi untuk bersama-sama dalam perkongsian ini. Kesempatan ni jangan kita lihat ia sebagai satu benda yang biasa. Kadang tu kita rasa, ya biasalah kesempatan Allah bagi. Ada orang dapat, ada orang tak dapat. Tapi kesempatan ni adalah satu nikmat yang sangat besar yang Allah bagi kepada kita sebagai manusia. Kesempatan ni apa? Kesempatan ni adalah masa tu sendiri. Sedangkan masa tu adalah sesuatu yang Allah bersumpah dengannya. Wal asr, demi masa. Innal insana lafi khusr. Manusia itu berada dalam kerugian. Kecuali orang-orang yang apa Allah sebut? Illal ladzina amanu wa 'amilus solihat. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Berpesan-pesan dengan kebenaran, berpesan-pesan dengan kesabaran. Jadi bila Allah bagi kesempatan itu, Allah bagi satu masa kepada kita. Satu ruang untuk kita keluar daripada kerugian tu. Mudah-mudahan kita berada dalam perkongsian ini termasuklah dalam kita berpesan-pesan kan, ke arah kebaikan, ke arah kebenaran, ke arah kesabaran. InsyaAllah tuan-tuan dan puan, kesempatan ni adalah satu-satu elemen yang Allah bagi pada kita di samping dua perkara dalam kita dapat melakukan sesuatu. Apa lagi dua perkara tu? Yang pertamanya kehendak, kan, kehendak ataupun kemahuan. Yang kedua adalah kesempatan. Yang ketiga adalah kemampuan. Jadi apa juga kita nak buat, apa juga kita nak lakukan, tiga benda ni adalah antara perkara yang kita kena ada untuk kita dapat buat satu benda tu. Bila kita ada kesempatan, ada juga kemampuan, tapi kemahuan tak ada, itu yang paling susah sekali. Sebab tu ada ungkapan sebut, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan, di situ ada kemampuan yang boleh kita bina, di situ juga ada kesempatan yang boleh kita cari. So yang paling penting adalah kemahuan kita tu. Kesempatan dan juga kemampuan tu, mudah-mudahan Allah bantu untuk kita dapatkannya untuk melakukan sesuatu. Jadi Alhamdulillah Allah bagi kepada kita kemahuan hari ini untuk kita bersama-sama dalam perkongsian ni. Kemudian Allah bagi kesempatan dan Allah bagi juga kemampuan. Ada data kan, ada internet, boleh tengok video online sekarang ni. Meeting, kuliah semua pun berjalan online. So janganlah kita merasakan perkara itu benda yang kecil. Kita kena sangat bersyukur dengan nikmat ni. Kan ada orang yang tak dapat nikmat macam kita dapat ni. Nak dengar perkongsian, nak dengar ceramah, nak dengar perkara baik, tapi berada dalam keadaan yang sakit, terlantar, tak sedar, tak mendapatkan kesempatan dan nikmat ini. Berkait dengan ungkapan yang disebut oleh Ibn Athaillah sini, mari kita tengok ihalatukal a'mal ala wujudil faragh min ru'unatin nafs. Menunda beramal soleh untuk menantikan kesempatan yang lebih lapang termasuk tanda kebodohan jiwa. Ini adalah satu ungkapan yang betul-betul tepat kena dengan kita. Kita selalu menunda-nunda dalam nak melakukan kebaikan dengan harapan ke depan nanti kita ada kemampuan yang lebih untuk dapat melakukan kebaikan tu dengan lebih sempurna. Sedangkan kita pun tak boleh nak jamin, tak tentu pun yang kemampuan tu akan datang, ataupun kesempatan yang akan datang tu kita dapat, ataupun akan datang tu kita punya kemahuan masih sama dengan kehendak yang kita ada pada masa sekarang ni. Sebab itulah disebut dalam ungkapan ini, jangan kita menunda dalam beramal soleh. Sebab menunda menanti kesempatan lebih lapang ni termasuk tanda-tanda kebodohan jiwa. Kita nak bersedekah, kita tunggulah nanti kita kaya sikit, ataupun ada duit banyak kita bagilah. Sedangkan Nabi sebut kan, peliharalah diri kita ni daripada neraka tu. Walaupun takutlah kepada neraka tu, walaupun dengan separuh tamar. Maksudnya apa? Kalau kita ada sebiji tamar kan, separuh kita bagi kat orang, separuh kita makan, itu pun dah kira sebagai satu amalan soleh, sebagai satu sedekah. Apa yang kita ada hari ni, kita bagi kat orang sebahagian daripada apa yang kita ada. So jangan tunggu sampai kita ada duit berjuta-juta barulah kita nak sedekah dalam kuantiti yang banyak.
dengan harapan pada masa itu kita dapat ganjaran yang lebih sempurna? Belum tentu juga. Mungkin pada masa itu amalan kita dah diwarnai dengan perasaan riak dan ujub, memberi kepada orang lain, merasakan kita lebih kaya dan lebih banyak. Kan kita rasa apa yang kita bagi itu adalah hasil usaha kita, hasil kemampuan kita dan kekuatan kita. Tidak merasakan ia adalah anugerah daripada Allah. Jadi pada masa sekarang ni, apa juga yang kita ada, dengan kemampuan kita, dengan tenaga kita, kita buat seboleh mungkin apa yang kita boleh buat. Jangan tunggu sampai kemampuan tu sampai kepada level yang lebih, orang kata hyper, kan, lebih tinggi untuk kita dapat melakukan sesebuah amal tu. Sebab itulah Al-Quran sebut apa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra, iaitu orang-orang yang menginfakkan harta mereka ni ketika dalam keadaan lapang, sarra' wad-dharra, maupun ketika dalam keadaan yang sempit. Duit tak ada, kan, tapi bagi juga apa yang kita ada tu. Kalau kita tengok dalam sebuah hadis Nabi SAW, kisah seorang lelaki Ansar, kan, kisah seorang lelaki ni ketika itu datang tetamu Nabi SAW, kan, tetapi tidak ada sesuatu pun yang boleh dijamu di rumah Nabi. Bayangkan keadaan pada zaman Nabi dan para sahabat. Lalu Nabi bertanya, siapa yang boleh melayani tetamu Rasulullah ini? Maka seorang sahabat ni menjawab, saya ya Rasulullah. Saya ya Rasulullah. Dia menjawab, saya ya Rasulullah, dalam keadaan dia pun tak tahu keadaan di rumah dia macam mana. Lalu dibawa baliklah tetamu Rasulullah ini dan bagi tahu pada isterinya. Lalu isterinya berkata, kita tidak ada apa-apa makanan pun, melainkan apa yang ada untuk anak-anak kita saja untuk makan. Kan? Lalu apa kata lelaki ini? Tidak mengapa, tidurkanlah anak-anak, kan, dan hidangkanlah, siapkanlah makanan untuk tetamu ini. Lalu mereka tidurkan anak-anak, sebenarnya tidurkan anak-anak, siapkan makanan dan jamulah tetamu tu. Dan ketika jamu tetamu, mereka padamkan lampu dan buat-buat macam makan, kan, buat-buat macam makan, sedangkan makanan tak ada, kan. Mereka hanya jamu tetamu dan mereka tak makan apa-apa, buat-buat macam makan supaya tamu tak berasa bersalah, kan. Sehingga akhirnya pada besoknya Rasulullah SAW mengkabarkan, sungguhnya Allah terhibur, kan, ataupun Allah ketawa dengan melihat perbuatan mereka berdua ini pada malam tersebut, dan Allah merasa takjub dengan perbuatan mereka tadi. Begitu besar penghargaan yang Allah bagi kepada mereka ni, yang Rasulullah SAW beri kepada mereka ni, kerana mereka tak menunggu kesempatan sehingga di rumah tu ada kambing golek ke, di rumah ada ayam masak percik yang begitu sedap ke, di rumah ada makanan yang banyak, baru dapat melayan tetamu. Tapi tanpa mengetahui keadaan apa-apa pun di rumah tu, dia dah terima dulu amalan soleh tu. Ana ya Rasulullah, aku yang akan melayani tetamumu ya Rasulullah. Sehingga Allah membantu dan Allah merahmati mereka, kan, dengan satu nikmat yang sangat besar, kan, iaitu Allah pun merasa takjub dengan amalan mereka tersebut. Begitulah kita dalam kehidupan kita ni, kita jangan menunggu-nunggu peluang dan ruang. Bahkan kita kena cari peluang tu, kena cari ruang tu. Dengan ruang yang kita cari itu, mudah-mudahan Allah bantu kita untuk menjadikan kita orang yang lebih mampu, kan, menjadikan kita orang yang lebih tahu, kan, tentang sesuatu perkara. Sebab itulah kata pernah ungkapan kita sebut, kan, jangan tunggu kaya untuk bersedekah, tapi bersedekahlah sampai jadi kaya. Jangan tunggu kita berilmu penuh untuk kita menyampaikan satu tazkirah, satu peringatan yang baik daripada ayat-ayat Allah, tapi sampailah Allah pun memperbaiki amalan kita, memperbaiki ungkapan kita, memperbaiki ilmu kita, sehingga kita menjadi lebih tahu, dan kita lah orang yang paling banyak mendapatkan peringatan daripada nasihat-nasihat yang kita sampaikan kepada orang lain. Jadi hari ini kita ambil satu poin itu saja, iaitulah kita cuba tengok dalam kehidupan kita hari ini, berapa banyak kita dah menunggu-nunggu peluang, berapa banyak peluang dah datang kepada kita yang telah kita abaikan, yang ada depan mata kita ni. Anak kita, isteri kita ada depan mata kita. Kalau ada ruang kita nak bersedekah, itulah dia orang pertama yang kita bagi. Kalau ada ruang yang kita nak bersedekah kepada ibu bapa kita, bagi, kan, dalam bentuk hadiah ataupun dalam bentuk sedekah, kan. Jadi kita jangan menunggu-nunggu sampai kita ada satu peluang yang besar baru kita nak bagi, baru kita nak beramal. Beramallah dekat mana pun kita berada, dalam keadaan yang macam mana pun, dengan eman yang berapa banyak pun kita ada, bagi, kan, bersedekah. Sedekah, begitu juga solat, begitu juga mengaji. Jangan tunggu masa lapang, tapi lapangkan masa untuk kita dapat melakukan amal-amal tersebut. Wallahu alam.
Mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian pada hari ini dapat menjadikan kita orang-orang yang lebih termotivasi untuk beramal, kerana sesungguhnya motivasi yang paling besar itu datang daripada Allah dan Rasul, daripada Al-Quran dan Al-Hadis. Dan kalau kita nak cari sumber motivasi yang datang daripada ungkapan kita sahaja, nescaya tak boleh nak bertahan lama kan. Sebab motivasi dalam Islam ni dia bukan outside in. Kita kena semangat kan, bangun, kita mesti menang, tapi dalamnya kosong. Motivasi dalam Islam ini adalah inside out kan. Barulah kemudian outside in tu lebih berkesan. Inside out ni maksudnya apa? Kita membina nurani kita, membina hati kita, membina keyakinan kita, keimanan kita, membina kemahuan kita, membina ilmu kita, membinalah spiritual kita kan, dengan zikrullah dan sebagainya, sehingga dengan apa yang kita bina secara dalaman itu, ia akan memberikan impact kepada amalan kita secara luaran. Kemudian barulah bila sampai satu saat kita terleka atau terlupa, kita ingatkan balik kan, kita bagi semangat balik kan, secara luaran tu datang, internal tu akan stimulated dengan sendirinya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.